โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม WhatRemainsofEdithFinch นะครับผมก็เราจะมาเล่นลอง walk through กันเลยนะครับยาวๆกันเลยนะครับWhatRemainsofEdithFinch ผมเคยเล่นเกมนี้จบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะมาสตรีมหน่อยแล้วก็ไม่ได้เล่นนานแล้วน่าจะลืมไปแล้วว่ามันเป็นยังไง A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning with the house. เริ่มจากที่บ้านกันก่อนนะครับผมจะไม่ค่อยแปลอะไรมากนะก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงคุณน่าจะพอเข้าใจนะครับแต่ผมอาจจะอธิบายบ้างนะครับ I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. อายุต้อง11 ปีแล้วแต่ว่าแบบว่าไม่เคยได้เข้าไปห้องหลายๆห้องในบ้านนะครับเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาต Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. โอ้จดหมายที่บอกว่าเปิดโดยด่วนแต่ว่ามันเป็นจดหมาย7 ปีที่แล้วนะครับ I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. ไม่ได้กลับมาตั้งแต่งานศพของลูวิสนะครับงานศพของลูวิส In her will, my mother left me a key but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know, or she thought that the mystery would be enough to bring me back. ภาพมันดำมืดขนาดนั้นโอเคแม่ของเอดิธเนี่ยได้ทิ้งกุญแจไว้นะครับว่าโอ๊ยทางนี้มันดูชันจังเลยแม่เอดิธเขาทิ้งกุญแจไว้บอกว่าแล้วก็ไม่ได้ทิ้งแบบคลูหรือว่าแบบข้อสันนิษฐานอะไรไปให้เลยนะครับเอดิธก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรกับกุญแจนะครับ The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. เอดิธเนี่ยได้รับมรดกต่อยอดบ้านหลังนี้นะครับได้รับมรดกแล้วแสดงว่าคนอื่นตายไปหมดแล้วนะครับ As if they're about to say something but never do. โอเคเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมโคตรชอบบรรยากาศนี้แหละมันเป็นแบบธรรมชาติต้นไม้ชิวๆนะครับ Middle of the forest guys มีเป็นบาร์ด้วย The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. ที่บอกบ้านก็ยังเหมือนเดิมนะครับฝันเห็นบ้านเป็นยังไงก็มาเจอตัวจริงก็เป็นอย่างนั้น As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. โอ้เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เธอเป็นเด็กเนี่ยก็รู้สึกแบบ uncomfortable กับไม่สบายตัวไม่สบายใจกับบ้านหลังนี้แต่พอเธอแบบอายุ17 ปีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็รู้แล้วว่าความหมายนั้นก็คือเธอกลัวบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางประตูหมา Prowling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. ตอนนี้17 ปีแล้วก็จะเข้ายากหน่อยตอนนั้นอายุ11 ปีก็จะเข้าง่ายกว่านี้นะครับเราก็จะตัดสวิตช์ไฟ The power had been turned off the night we left. Of course ไฟมันจะไม่ติดอยู่แล้วบ้านทิ้งไปต้อง7-10 ปีมั้งวันนี้มี fishing rod นะครับ For the first time in years, I felt like I was home. Of course you're home. Of course you're home, darling. แน่นอนเธออยู่บ้านแล้ว Okay. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth.
บานโคนโลกเลยนี่เขาเรียก peephole เข้าส่องเข้าไป peephole Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library. Edith บอกว่า Finch ก็คือตระกูลของเธอนะครับคนที่ตายไปแล้วจะถูกฝังศพจะถูกฝังไว้ใน library ก็คือห้องสมุดขึ้นไปข้างบนโอ้โหหนังสือเต็มเลย After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. คนได้ตายไปหมดแล้วน่าจะเหลือเอดิธคนเดียวนะครับกลับมาเยี่ยมบ้าน I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. อันนี้ I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Oh, he's a painter. เขาเพ้นท์ห้องนี้เองนะครับน่าจะนะ Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Lewis เคยบอกเธอว่ามันมีห้องลับอยู่ทางลับอยู่แต่ว่าอีดิธไม่เคยเชื่อเขาเลยแล้วมันก็มีไอคอนกุญแจออกมาไขคีย์ชุบ 20,000 leagues under the Turns sea out my mom was really good at keeping secrets. โอเคมีห้องลับนะครับใต้หนังสือ Now it was time to find out what my mom had been afraid of. เข้าไป From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Milton เคยเข้ามาที่นี่แล้วนะครับ Milton ก็เป็นเหมือนเป็น artist เป็นพวก Reading painter this, maybe it sounds like I had a plan, but I had no idea what was behind that door. Just like I had no idea where all this was gonna lead. จะบอกว่าเธอไม่เคยรู้เลยว่าอะไรจะอยู่หลังประตูนั้นแล้วเธอเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต่อจากนี้นะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่เธอเคยเข้ามาในบ้านเลยเคยเข้ามาในห้องคนอื่นนี่เป็นห้องของมอลลี่นะครับ I got the sense Edie had spent a lot of time here before my mom sealed the doors. มอลลี่นี่เขาจะบอกปีที่เกิดแล้วก็ปีที่ตาย1937แล้วก็1947ก็คือ10 ขวบก็ตายแล้วนะครับมอลลี่น่าสงสารเหลือเกินเปิดหนังสือเข้าไปนี่ก็จะเป็นสตอรี่ของมอลลี่ December 13th, 1947. เสียงน่ารักนะ Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to เขาเขียน tell เองนะครับ somebody about what's gonna happen. อยากบอกว่าเกิดอะไร It ขึ้น started when Mom sent me to bed without dinner. แม่ไม่ให้อาหาร I เย็น woke ฉัน up and I was starving, ฉัน so I looked around for something to eat. ฉันตื่นขึ้นแล้วก็หิวมากฉันก็เลยอยากจะหาอะไรกินนะครับ gerbil food The gerbil food was dry, but I didn't mind it. กินอาหารในฮัมสเตอร์เข้าไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยมีพัมกิน My Halloween candy was all gone. เธอหิวมากนะครับ Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. Why did your mother has an accent แม่เธอมี accent แปลกๆเลยคล้ายๆเป็นพวก accent แบบ South American accent นี่เข้าไปใน bathroom ไปกราฟิกดูเรียลมากเลยเนี่ยเอาจริงโอ้นี่มอลลี่ตัวเตี้ยอยู่นะครับ 10 ขวบ7 ขวบมันเนี่ยเห็นไหมว่าวิวของเด็กมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยต่ำๆเลยนี่ซิงค์ I kept eating and eating. ฉันกินมันเรื่อยๆแล้วก็กินมันเรื่อยๆยาสีฟันหมดหลอดเลยตายละ I ate a lot of things that night. ฉันกินอะไรหลายๆอย่างมากในคืนนั้นเบอร์รี่ในห้องนอนนั่นนะแต่ไม่น่าจะเป็นพิษหรอกไม่งั้นมันจะเข้าไปในห้องนอนได้ไงใช่ไหมนี่เสียงนกนะครับ Then I heard chirping outside my window. Ooh. I thought about eating Christopher, but I held back. Christopher! No, don't eat him. It was a barn swallow going back to her nest.
I reached out for her. And suddenly, now she's a I cat was a cat. โอ้ผมชอบเกมนี้มันที่มันแบบมันค่อนข้างเป็นแฟนตาซีไลค์มากๆเลยแล้วก็จะตามนกน้อยตัวนี้ไปนะครับ Hello I tried to be quiet, but the bird was really scared. เราหิวมากแล้วตามไล่จับนกนะครับแมวอะไรเนี่ยจำเถื่อนขนาดนี้โอ้โหแมวอะไรเนี่ยจำอย่างงี้ได้ด้วยเหรอWhere's the bird นกอยู่ไหนเฮ้อเฮ้อว้าว I jumped and I almost got her. เกือบได้ละเฮ้อเฮ้อ I could tell she was getting really What? tired. เมื่อกี้นี้โดนแล้วนะ Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. โอ้ดูเลยพระจันทร์ All I cared Tuổi about mà. was eating that mama bird. เพราะเธอรู้สึกว่าน่าจะเหนื่อยแล้วไอ้นกน่าจะเหนื่อยแล้วแต่ฉันแค่อยากจะกินนกตัวนั้นนะครับแม่นก I gobbled her up, ว้าว and suddenly I was an owl. ตอนนี้เชอกลายเป็น First, all I heard เป็น was อาว the wind. เป็นนกฮูก Then I heard little teeth nibbling in the grass. ได้ยินเสียงฟันกัดกันในหญ้านะครับ rabbits กระต่ายไหนล่ะกระต่ายปุ๊บขวา I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. โอ้โห I swallowed him up, and I didn't chew one bit. เรากลืนเข้าไปเลยเราไม่ได้เคี้ยวสักนิดเลย To find something bigger. ฉันก็อยากจะหาอะไรที่ใหญ่กว่านี้โอ้กังหันลมนั่นนี่ A mama rabbit. A mama rabbit แม่กระต่ายไหนล่ะได้มันไปขวาตะหมับตัวเท่าเดิม She เลย was almost too big to carry. แต่ว่าใหญ่ขึ้นเยอะเลย Choking, but I couldn't stop eating. อาหารนั่นติดคอแต่ว่าฉันหยุดกินไม่ได้ I was a shark. อีที่ฉันกลายเป็นฉลามโอ้โหโอ้โหโอ้โหI rolled off a cliff and into the ocean. Now I was hungrier than ever. ตอนนี้ฉันหิวมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนเลยหิวมากกดคลิกซ้ายบูสต์ได้นะครับ I wanted fat, juicy seals. อยากจะกินเจ้าเซียวอ้วนนั่นอย่าเนี่ยโอ้โหกัดหางเข้าไป I tore off her flipper and it tasted really good. ฉันกัดหางของมันแล้วมันอร่อยมากเนี่ยเราเทรอยเลือดตามมันไปครับโอ้โหเราเร็วกว่ามันเยอะจับยากจังวะจับมันยากมากครับหรือว่าผมคอนโทรลไม่ดีการเข้าไปดี There we go กว่าจะจับได้ I was so hungry, I jumped out of the water. เดินออกจากน้ In my eyes, everything had changed. ำแล้ววันตอนฉันลืมตาขึ้นมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วโอ้โหนี่เราดูมีแอนิเมชันแบบเวลาเราแตะตัวหนังสือมันขยับให้เองเพลงโคตรหลอนเลยแล้วจริงผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นมาผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วนะครับ
ไม่ไปต่ออ๋อต้องคลิกซ้ายโอ้แล้วกลายเป็นปลาหมึก monster, and I smelled people everywhere. ฉันได้กลิ่นคนทุกที่เลยฉันกลายเป็นปีศาจไปแล้ว I was big, but I moved real quiet. ฉันตัวใหญ่มากแต่ฉันขยับด้วยความเงียบแดกแม่งเลยโอ้โหเรียบร้อยขึ้นไปครับข้างบน I wanted to stop, but also I didn't. ฉันอยากจะหยุดนะแต่ว่าไม่ได้หยุด นั่นแหละโมเล่ไปเรื่อยๆโมเล่นี่กัปตันเหรอกัปตันเนี่ยกัปตันร้องเพลงอยู่นี่คนนอนแดกแม่มเลยโอ้โหเอาจริงมันก็น่ากลัวนี่เพลงดังขึ้นแล้วนะครับต้องมาข้างนอกลาก่อนกัปตัน After the last passenger, I was still hungry. หลังจากกินผู้โดยสารคนสุดท้ายไปก็ยังหิวอยู่ Something I และฉัน had ก็ to have, ได้กิน so I อะไร swam ใหม่ towards it. ๆมันคืออะไรที่ฉันต้องการมากๆฉันก็เลยว่ายน้ำไปหามัน I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. บอกว่ากลิ่นมันโชยออกมาทางท่อนะครับทางไพป์ขึ้นมาในห้องน้ำลงมาที่พื้นโอ้โหเดี๋ยวมันห้องของโมลี่ I got closer and closer. ฉันใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแน่ๆชื่อโมลี่แล้วโหจะกินตัวเองครับไม่แต่กูจะ Oh, ท my stomach started growling. ำท้องของฉันร้องแล้วท้องผมก็ร้องผมหิวข้าวเหมือนกันดูเล่นไอ้เหี้ยนี่แล้วหิว That was me again. แล้วอยู่ดีฉันก็กลายเป็นตัวเองอีกครั้ง Long time, but I couldn't hear anything. ฉันกล้าหายใจไม่นานมากแต่ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย To fall asleep, but it's not going to ฉัน wait. คิดว่ามันน่าจะรอฉันหลับอยู่ It needs to be, and แต่มันน่าจะไม่รอแล้ว I will be มันต้องการกินแล้วมันต้องการอาหารแต่ฉันรู้แน่ๆว่าฉันต้องอร่อยมากๆแล้วก็ไดอารี่ของโมลี่ก็จบแค่นั้นนะครับโมลี่ฟินช์แล้วโมลี่ก็ตายโอ้โหโมลี่โดนอสุรกายกินเข้าไป I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. อีเดธบอกว่าฉันไม่คงไม่เชื่อหรอกว่ามันน่าจะเกิดอะไรอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าอีดี้น่าจะเชื่อนี่เราเขียนโมลี่ลงไปในไดอารี่นะครับนี่และนี่คือสมาชิกของคนหลายๆคนในครอบครัวเราโมลี่ละ1 คน Okay. How deep is the ocean? Pacific Ocean depth chart. อันนี้คือโอ้ยคนว่ายได้แค่นี้เองเหรอฉลามลงมานี่ anglerfish ตรงนั้น anglerfish ก็มี giant squid subnautica submarine เปิดได้โอ้เราออกมาแล้วแต่เราไม่ได้เป็นแมวนะครับรอบนี้เราเป็นคนนะครับ This will be Oh, obvious sorry, later, man. but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. อ๋อเคยเอาแมวข้างถนนมาเลี้ยงนะครับ stray kitten แมวจรจัดแล้วก็ตั้งชื่อว่า Molly. I spent a lot of time in Great Grandma Edie's room. อันนี้ We ห้อง got along, and it was a good place to hide from ยาย my อีดี mom.
แล้วเข้ากันได้ดีมากแล้วก็เป็นที่ที่ฉันจะแอบแม่ได้ Her room was like a museum. ห้องของเธอมันเหมือนพิพิธภัณฑ์เลย ไม่เถียงแล้วก็มี painting Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Louis ตาย1 อาทิตย์ก่อนที่พวกเขาจะออก Edie จาก knit บ้าน me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. อีดี้ถักถุงมือให้ตลอดเลยเวลามันพัง Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. อันนี้เขาก็จะ tell story หลายๆอย่างของอีดี้นะครับทุกคนก็จะมี story ของเขา One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Little forest fire When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. โอเคเราไปที่ story ของอีดี้โอดินนี่โอดินอ๋อเว้ยโอดิน Finch For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. ว่า500 ปีที่ผ่านมาครอบครัว Finches ครอบครัว Finch เนี่ยดังแบบทั่วนอร์เวย์เลยเรื่องความโชคดีแล้วก็ความโชคร้ายด้วยนะครับ Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. เพราะว่าโอดินเป็นคนฝังศพ On ครอบครัว January ของเขาเอง 7th, 1937, he set sail with his family and his house, What? hoping to leave the curse behind. ลากบ้านด้วยเรือได้ด้วยอ่ะอย่างเจ๋ง But 40-foot waves Oh off the my coast of God. Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. โอดินกับบ้านหลังนั้นที่เขาพยายามจะอพยพที่เขาอยากจะหนีจากคำสาปเนี่ยโดนคลื่นใหญ่ซัดสูง40 ฟุตแล้วทุกคนก็จมใต้ทะเลหายไปเลย Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. บ้านหลังใหม่ที่ออคัสเกาะออคัส Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. โอดิน ฟินช์เป็นคนแรกที่ถูกฝังในสุสานของครอบครัวใหม่นะครับของที่ใหม่ His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. อีดี้ก็คือแบบฝันอยากจะได้บ้านใหม่แล้ว That's it โอเคแล้วผมออกยังไงเดี๋ยวนะมันออกยังไงวะ Yeah, I know about that, but how do I leave this?ผมจำไม่ได้ว่าออกจากตรงนี้ยังไงอะ How do I quit this? โอเคโอเคกด backward ออกมา Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. โอดินไปต้องซื้อปะสเวนอีดีเปิดไม่ได้ Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. ห้องน้ำสีชมพูเลยอะ It was a pretty big trace. A pretty big trace บางรอยที่ใหญ่มากมีกุญแจอีกนะครับ Secret in this bathroom มีความลับซ่อนอยู่ในห้องน้ำนี้สเวนและอีดี้ฟินช์เป็นคนสร้างขึ้นมาเปิดปะ There's a secret in this bathroom.
โอเค It's in the last place you would look. เป็นที่สุดท้ายที่คุณจะดู It isn't in the cupboard. มันไม่ได้อยู่ในคัพเบิร์ดแล้วหน้าเด็กก็เปลี่ยนเป็นหน้าบึ้ง It's hidden in this book. มันซ่อนอยู่ในหนังสือเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้โอเคว้าว another passage มี passage อีกแล้วนะครับ Calvin Finch Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Sven เคยให้กล้องแซมนะครับแซมก็ไม่เคยเอามันลงเลยเราจะไปต่อเรื่อยๆนี่มิลตันเข้ามาที่นี่แล้วด้วยอ่ะ Saving Fort Calvin นักบินอวกาศ I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. ฉันรู้ว่าลุงแซมมีแฝดแต่ว่าเขาไม่เคยพูดถึงแฟนเขาเลยนี่ฟอร์ดแซมอันนี้แคลวินแฝดก็คือแคลวินนะครับแซมก็ชอบเป็นแบบแนวแบบว่า adventure hunting ส่วนแคลวินชอบเป็นอวกาศคนก็ชอบ I เหมือน guess กัน my grandpa didn't like history any more than my mom did. โอ้แคลวินมีโน้ตอีกแล้วครับ How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. ไปแซม The เฟน thing I remember is that when he made up his mind, that was it. โอ้เราอยู่ในชิงช้านะครับ ชิวเราเล่นก่อนชิงช้าเล่น My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. ที่งานศพของบาร์บราเราสัญญากันว่าเราจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ฉันคิดว่าแคลวินเนี่ยเคยอยากจะบินไว้ตลอดเวลา เคยอยากจะบิน แคลวินเซมอาหารเย็น But พร้อม that แล้ว day, he finally made up his mind to do it. แล้ววันนั้นเขาก็ได้ทำใจไว้แล้วว่าเขาจะทำมันเขาจะบินนะครับโอ้ยโหเฮียชิงช้าแกว่งเฮียอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแกว่งอะไรขนาดนี้ครับI told him going around was impossible. ฉันเคยบอกเขาว่าหมุน1 รอบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก Maybe if I hadn't said that. แต่ถ้าฉันไม่เคยพูดมันเนี่ยพูดอย่างนั้นไปเนี่ยโอ้ I'm not gonna tell you again. แต่เป็นฉันจะไม่ If the บอก wind รอบ hadn't 2 นะ picked up, ถ้าเกิดว่าลมไม่ได้แรงขนาดนั้นวันนั้น then maybe he'd still be here. เขาอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้โอ้ I think he'd already made up his mind. ฉันคิดว่าเขาคงตัดสินใจจะทำมันแล้ว That's what I want to remember about my brother. โอ้โหตีนแตะต้นไม้โอ้What the heck โอ้เมื่อค้างอยู่บนอากาศสักพักโอ้ The day he made up his mind to fly. โอ้ And he did. เขาก็บินได้จริงๆตายห่าเลยเควินโอ้โหเควิน Calvin's story felt strangely เขาเป็นอว familiar. กาศ When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. มาเควินตายแล้วโอเคแล้วก็ เควินบินได้นะครับโอเคครับผมก็จะน่าจะเล่นต่อหรือหยุดดีแค่นี้เล่นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. หลังจากงานศพของแคลวินเนี่ยอีดีก็เอาเชือกมาแบบกั้นห้องครึ่งห้องเลยนะครับไม่ให้เข้าไปเนี่ยโรปพาสเซจอะไรพบได้เฮ้ย
มีผีเสื้อดึงยกขึ้นโยบ้านหลังนี้มันโคตรเจ๋งอ่ะมันจะมีบ้านหลังไหนในโลกที่มันคอมเพล็กซ์ขนาดนี้ไหมเนี่ยคานเข้าไป The passages were a pretty tight fit. มัน They'd ค่อนข้าง obviously แคบ been เลย built for smaller hands and bellies. มันน่าจะสร้างมาเพื่อคนที่ตัวเล็กหน่อยนะครับนี่เราออกมาตรงนี้ได้Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Barbara เป็นดารานะครับเคยเล่นหนังด้วย Barbara Finch เนี่ยกองถ่ายในห้องของ Barbara เราก็ต้องกลับเข้าไปในนี้นะครับจะเข้าห้อง Barbara Growing up, I always thought of Barbara as a child star. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. นี่เรา Barbara 44 60 I'm bad at math ผมตกเลขด้วย16 ปีอายุแค่16ก็ตายโอเคถือว่ายังเด็ก Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Ooh. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. Surprise ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Barbara ดังเพราะว่าเสียงกรี๊ดของเธอ Now at 16, ตอน she นี้ was เขา all 16 แล้ว washed up, a has-been. ตอนนี้เธอกรี๊ด In a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. อย่างนี้เธอแย่ลง โอ้ Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention ลุงสเวนโดนทำน่าจะทำวูดเวิร์กอยู่แล้วก็โดนเลื่อยบนโต๊ะนะครับที่มันปั่นอยู่ I'm hearing frustration, but I'm not เขาเลยต้องรีบไปโรงพยาบาล hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging เรา residents ก็ต้องดูแลวอลเตอร์นะครับเป็นน้องชาย The basement. You're right. มันจากห้อง Also, ใต้ดิน I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. The key Thanks, pops babe. out I'll be back in a sec. มีแต่ secret passages ในบ้าน 20 นี้นะครับ minutes later, ความลับเต็มไปเลย Rick hadn't returned. So Barbara went 20 นาทีหลังจากนั้นนะครับริกก็ยังไม่กลับมา right on cue. แล้วบาบาร่าก็เลยตามมาหาริก She reached for the music box. And as she หมุนไปเรื่อย found the key, she listened for Rick, but the house was silent. ๆกูเราเล่นเป็นบาบาร่าแล้วตอนนี้โอ้ริก She found Rick's crutch and imagined the worst.
โหรอยเลือดโคตรตีได้ The gang's leader is the infamous โอ้ยลิงนั่นไม่น่ากลัว Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. Finch rattled and grew still. โอ้ Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your screen. I'm not scared, Rick. I'm furious. ฉันไม่กลัวแล้ว Then ฉันโกรธ act แล้ว furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. เราปีนขึ้นไปออกไม่ได้ต้องขึ้นบันไดเอาไม้ของแฟนมาอุ๊ยวอเตอร์อยู่ไหนวะนี่ห้องวอเตอร์ Uncle Walter's room Walter, are you there? Walter had vanished, but his bedside radio was still on. Walter หายไป Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. โอ้ Barbara นี่มาละ turned, Hook saw the hand hookman, The and Hookman was speechless. Speechless He was quite smashing. โอ้ He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. ต้องหาทางออกนะ That night, she played her part beautifully. นี่อยู่ห้องโมลี่แล้ว Molly's door hadn't been opened in years. The hinges groaned. ผมจะเข้าไปวะเนี่ยตบมันเลยเหรอเนี่ยจะตบมันเลยเดี๋ยวนี้ตบแม่งเลยโอ้โหเราตบทีมึงลื่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. เอ้ยบันไดตรงนี้หักแต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องหักเลยบันไดตรงนี้มันเคยมีคนล่วงลงมาเอาเฮ้ยมันหายไปอะ Had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... มันเป็นคนเป็นคนกิ่ง The fuck นางแปะปะมันไม่ได้มันฮาโลวีนเลยนะ At the door, she heard whispering. จะได้ยินเสียงกระซิบนะครับ It was coming from inside the house. แต่มันเข้ามาจากภายในบ้านโอ้โห Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. ทุกคนเข้ามาเซอร์ไพร She ส์ saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself,
But I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick. He disappeared the same night. Rick โดนด่า And little Walter? Walter hide under the bed the whole time. Walter อาบใต้เตียง Took it ตลอด all เลย pretty hard. But that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. โอ้โหบาร์บาร่าอยู่ใน Music Box Now that's what I call a real eerie tale. Real eerie tale ของจริง Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Jesus Christ บาร์บาร่าตายอย่างนั้นเลยแฟนมาเซอร์ไพรส์แล้วก็ตัดหูบาร์บาร่าออกมาใส่มิวสิกบ็อกซ์ด้วยแล้วออกทางนี้ไม่ได้นะครับต้องออกทางนี้ใช่ไหมวะ Yeah I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. รู้แล้วทำไมว่าแม่ไม่อยากให้ฉันเล่นกับมิวสิกบ็อกซ์โอเคไปไหนต่อวะเนี่ยลืมแล้วจำอะไรไม่ได้แล้วนี่โมลี่เรามาแล้วอันนี้ห้อง Uncle Walter's room เรามาแล้วนะครับห้อง Barbara ไปแล้วนี่เรายังไม่เคยเข้าห้องนี้ All those times I played with the music box and never found the basement key. basement key As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. งั้นถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างเราไปเอากุญแจแล้วนี่ไงที่มันหักอ่ะนี่ไงมันหักจริงเลยเคยมีคนมาซ่อมแล้วเจ๋ง Everything's connected here ผมน่าจะไปหา Music Box นะครับเพราะว่ามันน่าจะหมุนไปเรื่อยๆจะมีกุญแจออกมาไม่รู้มันยังไงหมุนไปเรื่อยๆครับนี่ไงมีกุญแจออกมาแล้วว่าไขใส่เบสเมนต์ผมก็ชอบเพลงนี้นี่เราลงมาช่องใต้ดินนะตึบโอ้สเบนคนที่ทำเนี่ยเขาเคยเอามือไปโดนอะไรแล้วเข้าโรงพยาบาลตอนที่บาร์บาร่า Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Okay, Uncle Sven, what you got? มีห้องของ Uncle Sven นะครับ I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. I thought maybe she was hiding presents. เฮ้ยตกใจหมด It turned out she was hiding a lot more than that. โอ้มีห้องเสียงเปิดอยู่เลยมืดจังวะ I remember asking Mom once about where Walter had gone. โอ้ห้องใต้ดินเหรอ She said after Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, I think it's that none of us has gotten very far. โอเตอร์เป็นคนกลัวตั้งแต่เด็กแล้วครับใช่จำได้ที่แบบบาร์บาร่าโดนอะไรเขาก็จะไปไฮด์ข้างล่างอันนี้เหมือนจะเป็นห้องแบบอยู่ข้างล่างเหมือนโอเตอร์ไม่อยากตายแล้วก็มีชีวิตอยู่นานอยู่ในนั้นแหละ Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. โอ้โหเขาอยู่ข้างล่างมา30 ปีแล้วนะครับ On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive the week.
อยู่ข้างล่างมา30 ปีแล้วเห็นดูน่าจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. I always expected to be dead tomorrow. But if you wait long enough, you get used to anything. Whoa. อยู่ที่นี่มา30 ปี Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. And then one day, everything just แล้วมีวันหนึ่งทุกอย่างมันก็ stopped. หยุดไปไม่มีแผ่นดินไหวแล้ว Whatever that thing was, it was gone. ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันหาย Maybe ไป I แล้ว got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. แต่วอลเตอร์เขากลัวตั้งแต่เด็กเลยนะ It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. ฉันรอไม่ได้อีกแล้ว I have to leave. ฉันต้องออกไปจากที่นี่ฉันต้องออกไปจากที่นี่ในเมื่อตอนที่ฉันยังออกได้แล้วมึงก็ไม่ควรลงมาที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ววอลเตอร์30 ปีมีห้องใต้ดินอีกแล้วเนี่ยเอาหนังสือเต็มเลยนะครับบ้านหลังนี้มันโคตรเจ๋ง I know it's out there somewhere. ฉันรู้ว่ามันอยู่ข้างนอกสักที่หนึ่ง Whatever killed Barbara อะไรก็ตามที่ฆ่าบาร์บาร่า and Molly แล้วก็มอลลี่ and Calvin. และแคลวิน Maybe this is all a mistake. อาจจะเป็นข้อผิดพลาด But I need to stop living the same day, แต่ฉัน even if it kills me. แต่ฉันต้องหยุดแบบเดินทุกวันแล้วถึงมันจะทำให้ฉันตายก็ตามแคลวินเป็นคนกลัวตั้งแต่เด็กนะครับ Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. อะไรก็ตามที่อยู่ข้างนอกนั้นอ่ะฉันอยากให้ I'm going to appreciate all of รู้ว่า it, especially the ฉัน food. พร้อมแล้ว I don't mind if I only have a year left. ฉันไม่แคร์หรอกฉันได้มีเหลือปีเดียวหรือว่าเดือนเดียวหรือว่าแค่อาทิตย์เดียว I'd be happy with one new day. ฉันดีใจ I พอ already imagine the sun in my face. โอ้ that's not a sun ฉันก็เห็นแสงพระอาทิตย์ฉายไปที่หน้าแต่จริงๆมันเป็นแสงรถไฟชนวอลเตอร์ตายเลยนะครับ Walter died when I was 6. โอ้โหวอลเตอร์ I can't believe my mom never told me he was down here. shit แม่ของเอดิธไม่เคยบอกเลยว่าวอลเตอร์มาอยู่ที่นี่ข้างล่างใต้ดินนี้ตั้ง30 ปี I'm sure my mom was trying to protect me. โคตรแซดอะบอกเลย Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. เธอน่าจะมีความลับเลยกับ I don't want ฉั to น make อีก the แน่ same mistakes she made. ฉันไม่อยากมีข้อผิดพลาดเหมือนกับที่เธอเคยทำไว้ Trying to bury something that's still alive. ฝังอะไรที่มันยังมีชีวิตอยู่โอ้โหดูดิแสงเปลี่ยนไปแล้ว Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself ถึงเวลาที่ and found out what จะ happened to ได้ everyone ยินเรื่องเล่า else. ของฉันแล้ว
แล้วก็รู้ความจริงสักทีว่าเกิดอะไรขึ้น But กับ now ทุกคน I'm worried the stories themselves might be the problem. ฉันก็กังวลว่า Maybe we believed so much in a family curse. We made it real. เราจะเชื่อในเรื่องคำสาปมากเกินไปเราทำให้มันเหมือนจริงมากเกินไปเราทำให้มันเป็นความจริงวอลเตอร์โอ้เนี่ยรถไฟโอ้ my god รถไฟชนกันโอ้โหโคตรเศร้านี่ทะเลมีเกาะตรงนั้นด้วย I don't know if I should even be writing this. ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะเขียนมันไหม Maybe it'd be better if all this just died with me. อาจจะดีกว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันตายไปพร้อมกับฉันโอ้โห automatic light เป็นไฟเซนเตอร์ But automatic I thought you should know about your family. แต่ฉันคิดว่าคุณน่าจะควรรู้เกี่ยวกับครอบครัวของคุณโอ้โหแล้วมันถึงทะเลแล้ว And the history you're a part of. และประวัติศาสตร์ที่คุณเป็นหนึ่งในนั้นไปดิมันมีบันไดด้วยอ่ะดูดิมีบันไดตรงนั้นอ่ะไปได้ป่าวะไม่น่าได้อ่ะต้องว่ายน้ำไปไม่ให้เราเดินไปโอ้ยตรงนี้โคตรเท่เลยมีบ้านเมืองตรงนั้นด้วยโอ้ผมโคตรชอบบรรยากาศเกมนี้เลยมันโคตรสวยเหมือนผมอยู่นอร์เวย์จริงๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นนอร์เวย์นะครับเพราะเขาตัวต้นเรียกว่านอร์เวย์วันหนึ่งผมก็อยากไปที่นอร์เวย์นะแบบอยากไปอยู่ที่นอร์เวย์ไปเลย Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. บอกตรงๆเลยว่าฉันก็รู้สึกไปไม่ถูกเหมือนกันเหมือนที่คุณรู้สึก I think the people in these stories believed them, for what that's worth.ว้าวเกมนี้มันดีมากๆเลยนะครับภาพเรื่องราวทุกอย่างผมว่ามัน And when you look at the masterpiece house, that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible. Edith I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. เราชิน What กับ kind การ of ตาย family แล้ว finishes building a cemetery before starting the house? ครอบครัวไหนบ้างที่สร้างสุสานเสร็จก่อนตัวบ้านจริงๆ คนตายเยอะจัดสร้างครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่สร้างสุสานเสร็จก่อนตัวบ้านนะครับ It's embarrassing for me to admit this, but มันน่าอายมากที่ให้ฉันยอมรับว่า the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. นี้เกี่ยวกับ 3 of the พวกสัตว์ gerbils were mine, and 2 had been my fault. หนูแฮมสเตอร์3 ตัวตายแล้วก็2 ตัวนั้นเป็นความผิดของเอดิธนะครับ Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. สเวนเป็นคนสร้างเอดี้เป็นคนออกแบบFinch จรวดสเวนเป็นคนสร้างเอดี้เป็นคนออกแบบเห็นไหมจะบอกสัญลักษณ์ Finch Walter เนี่ยใต้ดินเห็นไหมเป็นเคฟเข้าใจละ Barbara Finch เป็นดาว Molly เป็นแมวบินได้มีแค่นี้ Code makes sense. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. อันนี้รูปปั้นโอดินนะครับเป็นรูปปั้นแรกของที่นี่เลย She could see it
poking out of the water at low tide. โอ้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคลื่นไม่สูงอ่ะมันจะเห็นมัววะเราซูมได้ Edie said she dreamed about the old house every night. อีดี้ฝันถึงบ้านเก่าทุกๆวันเลยอันนั้นบ้านที่ถูกคลื่นซัดไปนะนี่บ้านใหม่แล้ว Edie's side was always easier for me to understand. It's But the deep, older I man. get, the more I can see where my mom was coming from. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. อันนี้เป็นอีกคนอื่นที่ตายตัวเกรกอรี่ไม่มีอะไรเลยเกรกอรี่อันนี้แซมฟินช์อเมริกากัสฟินช์กังหันลมคนตายเต็มเลย She lost 2 of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. ลูอิสซันเจย์คูมาไม่ใช่ฟินช์นี่มิลตันฟินช์ We never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone. อ๋อไม่เคยเจอตัวมิลตันเลยนะครับโหมิลตันหายไปเลยแบบไม่เคยเจอตัวเป็นเพนเตอร์ There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday and find everything out for myself. มันโคตรดีป But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. Oh, she's pregnant? No fucking way. Wait, what? She's pregnant at 16. เธอท้องนะครับ22เดือนแล้วเนี่ยท้องป่องมาแล้ว Oh my god. เธอบอกว่าถ้าเกิดแม่น่าจะบอกว่าน่าจะมันมีการปีนป่ายเยอะ I never met Grandpa เพราะฉัน Sam, ท้อง but I think he and my mom had a lot in common. Grandpa Sam They were both pretty intense. Oh shit. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. What? Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. คุณจะไม่เคยลืมมันเลย Dawn. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. What? Perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? Please just take the damn picture. Hey, language. I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit.
Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Oh, the bird. Aw. Oh, bird family. Definitely should not have drunk all that coffee. Hold still while I take a He's picture taking a of you. piss. Hi, Day! That's a keeper. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Last time I was with my brother Calvin. Man, that was a great trip. Calvin เป็นแฝดของแซม Your grandpa Sven taught us how to fish, how to build a fire. We found an old logging trail. Dad! Good eyes, Don.ต้องถ่ายอะไรอีกันเนี่ย โอ้มี ต้องถ่ายอะไรครับ Oh, the deer. Before you take the shot, let me get a picture of you. Dad, I... Just... Let me get behind you. อ๋อมันจะกินกวางนะครับ Do I have to do this? Don, Oh. you don't have to do anything. But if you want to survive, you need to be strong. Keep yourself squared up. Great shot, Don! โดนยิงโดนด้วย I'm proud of you, Don. Always remember that, okay? โดนต้องยิงกวาง Dad, it's twitching. I think That's it's totally so... normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! โอ้ พอดอนโดนควิดตกเหวตาย แซม Of all these Boy. stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Jeez. Sam.
แซมตายโดนควิดนะครับ After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. หลังจากที่แซมตายเนี่ยแซมกับอีดี้ก็สนิทกันมากขึ้นนะครับเพราะทั้งสองคนนี้ก็ตายสูญเสียไปพอๆกันเกรโกรีนี่ไงคนที่ตาย Dear Kay, Wait, divorce contract. Do you remember the way he used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Gregory. เป็นเด็กอยู่เลย I think he saw things the rest of us don't. What? Yep. That time's over, Gregory. It's time to... Hold on, sweetie. Oh, Gregory. Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now. เมื่อกี้ผมเห็นในใบเขียนว่าใบหย่า divorce contract ฉันอยากรู้ว่าเขาเห็นอะไรโอเคก็เห็นไม่เหมือนคนอื่นโลกของเขาเป็นยังไง Gregory reminded me so much of Calvin เขาทำให้ผมนึกถึงแคลวินมากๆ lost in his imagination lost in imagination หายไปในจินตนาการหลงไม่ในจินตนาการของเขา ดูดิตุ๊กตาเป็นตามกัน เดี๋ยวก็ว่ายน้ำตามกันวิวโอ้โหปลาวาฬลงมาเลยนะมันใช่มีปลาวาฬจะไอตัวนั้นติดมันปลาวาฬอ่ะไปช่วยเขาโอ้ได้มองตัวปลาวาฬได้วิว I know how silly it sounds. That I worried about a baby being too happy. But I could feel him slipping away. Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Hold on, I don't want Gregory to hear this. I wish he could have told us. โอเคเว้ยเป็นน้ำใหม่แล้ว About the world he saw. เย่โอเคเว้ยเล่นต่อโอ้เกโกรีจมน้ำไอ้เหี้ยโนชิบหายแล้วเกโกรีแม่งเปิดน้ำทิ้งไว้หายใจไม่ออกตายละเนี่ยเกโกรีไปเปิดน้ำเปิดท่อ But I know what happened wasn't your fault. ฉันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นความผิดของนายเกโกรีเกโกรีโอ้ no เกโกรีจะว่ายขึ้นไปแล้วว่ายลงมาต่อ Good luck, Kay. โอ้ Love, Sam. เกโกรีตายแล้ว
จมน้ำตายโอ้ no เกโกรี1 ขวบโอ้ my god เกโกรีตายแล้ว so sad ว่ะ oh my gosh เกโกรี no oh my god My mom moved up to the loft after her brothers died. At the time, it was as far away as she could get. นี่ห้องใครเนี่ย I can't imagine what it was like for her to lose 2 sons after she'd already lost 2 brothers. เว้ยเดี๋ยวเพิ่งเอาลงมาทำไมอ่ะขึ้นไปก่อนได้ไหมเมื่อกี้มีอะไรไม่อยู่ข้างบนอยู่เลยอันนี้อาจจะเป็นคนสุดท้ายแล้วเพราะผมไปพักแป๊บหลังจากโดนเกโกรี่เข้าไปทีก็เศร้าเลยIndia. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Sanjay นี่ไงอ๋อ Sanjay อ๋อ Edith เป็นลูกของดอนนะครับ Sanjay เป็นพ่อของ Edith. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Lewis was born a year later. When my dad died, I don't think Mom knew where else to go. Dawn. I'm sure Edie was happy to have her back. Milton. Lewis. Edith. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good. Almost normal. But it didn't last. Oh! The beginning of the end was Milton's 10th birthday. Milton. When Edie gave him a castle. Milton ที่หายตัวไปนะครับไม่เจอตัวเลยเนี่ยดูดิ Milton เกิดปีนี้แต่ว่าวันที่ตายเราไม่รู้เพราะว่าหายตัวไปอาจจะยังมีชีวิตรอดอยู่ก็ได้ห้องเขาเป็น painting มิลตันรู้สึกจะเป็น painter นะผมโคตรชอบเพลงนี้จำเพลงนี้ได้อยู่ผมเคยฝึกเล่นเพลงนี้ในเปียโนอยู่นะเป็นเพลงที่เพราะมากเลยเพลงนี้โอ้ถ้าเกิดมีห้องอย่างนี้ก็เจ๋งนะดูดิมองขึ้นไปเห็นดาวเลยอะแล้วมีทุกต้นไม้รอบๆเห็นทะเลด้วยโคตรเจ๋งอะ You're living happiest life โคตรมีความสุขอะอยู่อย่างนี้Milton Finch in The Magic Paintbrush. Oh เกิดอะไรขึ้นวาดรูปตั้งประตูเข้าไปในประตูปิดแล้วก็จบI was 4 when Milton disappeared. Milton หายตัวไป
Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. โคตรสวยอะโอ้มิลตันหายตัวไปอะจบเลยโอ้ดูดิห้องนอนโคตรเจ๋ง Happy to finally have another painter in the family. นอนอย่างเงี้ยโคตรสวยเลย Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. ห้องนอนมันโคตรเท่เลยไม่เหมือนใครดีอะดูดิมันมีต้นไม้เต็มเลยตื่นมาแล้วเห็นทะเลเลยอะครับโคตรสวยโอเคครับทุกคนงั้นผมขอจบเอพิโซดไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะครับขอบคุณมากที่ดูนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับก็ขอบคุณมากครับที่มาดูนะครับก็ไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย